kaham. Hwnkhe ang tabuk thumui bachaui kisa fresh wngkha. Aboni pore ang tabuk gangla bithi rwnai, nai tongdi. Gangla toyang tongma khe hinwi bithi rwna bagwi ready wngjak. Sikhon naidi ani gangla torkha. Aswk torkha jotono. Hwnkhe tabuk mono tei torina bagwi tamo khai nangkha bithi rwna nango. Bithi bomo hai khe rwna hwnkhe naidi. Puila swkang mote hai khe guriui yaphang khurkhina nango. Jotono guriui yaphang khurbaikha hwnkhe oro bithi rwsinai. Tamo tamo bithi rwnai hwnkhe nai tongdi ang phunukgano. Puila swkang omo hai khe rinai SP ingo urea. Urea omo hai khe rima pore aboni pore potash rinai. Potash, omo khe potash no kwchak kwchak khai. Potash. Aboni pore khe SP rinai, SP. SP, omo khe SP. Hwnkhe mwswk khe riui, mwswk SP rok ribai khe, jotono ribai khe hwnkhe ha muthup se naitwi bono. Omo hai khe bono ha mwrwi khe muthubwi rwsinai. Bas. Wngkha tabuk already complete.